Chinram Au Aw rak thlir a ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini hi February ni 5, 2026 a si ih zinglam hrang thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu Varung le Tuphei karlak ah do awknak a sosang. Ralhrang in drone le jet fighter thawn bom an thlak ciamco. Ralhrang in commander ṭhenkhat telin an sungtelmi paruk thihdan le kumrei thawngtla dingin thu an ṭhensak. Mizoram sung ritthei si thawn an kaihmi pawl ah Myanmar raltlan a tam sawn an tel timi hi thudik lo a si. Chin pawlpi Mizoram ih hohahnak in a kum 78nak Chin National Day cu Aizawl khuapi ah hlunghlai zetin hman an tum. Phakan do awknak ah KIA pawl in ralhrang pali an kai. A ṭhen min hlah peng ih ni hnih sung do awknak ah ralhrang 20 an thi timi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Varung le Tuphei karlak ah do awknak a sosang. Ralhrang in drone le jet fighter thawn bom an thlak ciamco. Chin ramkulh Falam peng Varung le Tuphei karlak ah Falam khuapi la sal ding ih Kali sin an hon kuat betmi ralhrang pawl le Chin ralkap pawl mani sun ah nasa tukin an kap aw, tiah thuhla thei a si. Tualsungmi pakhat ih a rel dan ahcun ralhrang lam a mal bik minung pahnih hrawng in hriam an tuar tiin cu kan thei nain thuhla cipciar thei a si hrih lo. Cun sun hrawng ihsin ralhrang lam in drone an hmang ih bom an thlak ciamco ruangah inn khat a kang ih zanlam nazi 5 hrawng khalah jet fighter pahnih thawn Tuphei lamah bom vei thum an thlak bet, tiah tualsungmi pakhat cun a sim. Tutiang ahcun ralhrang lam in vanzam hmangin bom an thlak bet ruang ih inn siat umzat le hriamtuar an um le um lo thei a si hrih lo ih boruak a sosang tuk lai, tiah thuhla thei a si. Ralhrang in commander ṭhenkhat telin an sungtelmi paruk thihdan le kumrei thawngtla dingin thu an ṭhensak. Cozah thar din tumtu Min Aung Hlaing le a kuthnuai pawl in eiruknak le dankalh sumdawnnak ruangah sual an puhmi Regional Commander General Nay Zaw Oo, Division Commander le Strategic Commander telin ralbawipi cang minung paruk pawl cu thih hlan lo hri in thlai dingin le kumrei thawngtla dingin thu an ṭhensak, tiah CDM ralbawi pawl in an sim. Ralkap Commission Northern Regional Command Headquarter Mapakha ih Strategic Commander cu thih hlan lo hri in thlai dingah thihdan an pe ih Yapakha Regional Commander General Nay Zaw Oo cu kum 20 sung thawngtla dingin thu an ṭhensak. Cuvek thotho in number 5 Military Operation Command Headquarter ih Division Commander cu kum 10 sung thawngtla dingin siseh, Country hrambun Military Strategic Commander cu kum 5 sung thawngtla dingin siseh, Division 33 ih Commander cu kum 14 sung thawngtla dingin siseh, an thu an ṭhensak. Yapakha Regional Commander General Nay Zaw Oo cu eiruknak le dankalh sumdawnnak ruangah a si. Midang pawl cu ral an sun ruangah le camp an suahsan ruangah a si. Cun ralkap cozah thar an kai lai ah case pawl an thahmi ruangah tla a si, tiah CDM ralbawi Major Nawng Zu cun a sim. March thla le April thla sungah hluttaw ko ih cozah thar an dinnak ding hrang khalah Min Aung Hlaing cun timtuahnak a nei thlang ih cumi hlanah ralkap sung sinak thleng rero bet lai ding, tiah ralhrang palai pawl in an sim. Mizoram sung ritthei si thawn an kaihmi pawl ah Myanmar raltlan a tam sawn an tel timi hi thudik lo a si. India ram Mizoram ramkulh sungah beunak hawl ih um Myanmar raltlan pawl lakah hin ritthei si thamtu minung tampi an um an ti rero nain ngaingai ahcun thlaruk sung ritthei si thawn an kaihmi pawl ah 2.9% lawng hi Myanmar rammi an si, tiah Mizoram hrambun Zalen News in a tarlang. Hi thu thawn pehpar in Zalen News in Mizoram palik le Excise Department ih cazin pawl an cek tikah 2020 ihsin 2025 tiang kum 6 sung Mizoram sungah ritthei si thawn an kaihmi hi minung 4815 an um ih cu pawl lakah Myanmar rammi cu 140 lawng an tel. Himi hi percent zawng ih ṭuat cun 2.9% lawng a si. Hi kaihtawngtu Myanmar rammi 140 pawl tla hi raltlan an si le si lo hman theihfiang an si lo nain an zate cun raltlan an si thei lo an ti ih Myanmar raltlan tampi ritthei si tham an um timi hi ruahnak dik lo sawn a si. Cule raltlan tampi an thlen hnu ihsin Mizoram sungah danbuarnak tam deuhdeuh an timi khal finfiahnak nei dingin 2022 ihsin 2025 tiang palik pawl ih cazin an zohmi khalah 2022 kum sungah danbuartu minung 3218 an um ih cumi sungah Myanmar rammi 85, 2023 kum sungih kaitawngtu minung 3273 lak khalah Myanmar rammi cu 95. 2024 kum sungih kaitawngtu minung 2918 lak khalah Myanmar rammi cu 95 le 2025 kum sungih kaitawngtu minung 2544 lak khalah Myanmar rammi cu 118 lawng an tel, tiah Zalen News cun an sim. Hi kum 5 sungah dan buar ruangih Mizoram sung kaitawngtu minung 11953 lakah hin Myanmar rammi cu 393 lawng an tel ih, himi hi percent zawng ih ṭuat cun 3.2 percent lawng a si. Hiang pawl kan zoh tikah raltlan pawl lakih minung malte ruangah raltlan zaten hminsiat tong kan si, tiah Zalen News cun a tarlang. Hi thu thawn pehpar in Central YMA Secretary cun Myanmar raltlan pawl lakah hin raltlan camp ih umtu pawl hi ritthei si tham an tam lo, an um lo tluk a si. An um hmanah malte bak lo an um lo ding. A tam sawn cu an ram ih tlun duh hlir an si. Cumi lakah raltlan vekin ramri le khuapi karlak ah um in cangvaitu khal an um ih cu pawl hi cu ṭha ten kan zinzoi a ṭul, tiah a sim. Cu rualrual in kum 5 sung ritthei si an kaihmi hi nasa tukin a pung ih, kum 5 sungah number 4 kg 126 le CPI an kaihmi khal a let li rori in a pung. Himi hi Manipur buai ruangah ritthei si an phurnak lamzin an thleng a si ko ding, tiah zum a si. Chin pawlpi Mizoram ih hohanak in a kum 78nak Chin National Day cu Aizawl khuapi ah hlunghlai zetin hman an tum. A ra lai dingmi 2026 February ni 20 ih a thleng dingmi a kum 78nak Chin phunsuah ni Chin National Day cu Chin pawlpi Mizoram ih hohanak in Aizawl khuapi Falkland veng ih a ummi LPS Arena Hall ah hlunghlai zet ih hman an tum thu Chin pawlpi Mizoram cun an Facebook cahmai ah an tarlang. A kum 78nak Chin National Day cu Aizawl khuapi Falkland veng LPS Arena Hall ah February ni 20 sun nazi 11 ah an hman thok ding thu thei a si. Himi program ah Chin ram Chief Minister hlun Pu Salai Lian Luai cu khuallian ding ih sawm a si ih, khualza um dinhmun in Chin National Organization, CNO ih Vice President 1 Salai Peter Thang khal a tel ve ding. Cu lawng si loin Chin pawlpi Mizoram ih President Pu S Lalhulian le Secretary Pu Laldanzir pawl hnen ihsin a kum 78nak Chin National Day kan hmannak san pawl, Chin pawlpi Mizoram ih hmalaknak pawl le Chin mipi pawl hrangih thei ṭhaṭha hlawmnak an nei ding. Chin pawlpi Mizoram ih Assistant Secretary Salai Van Sui San hnen ihsin Chin National Day hi ziangmi a si, ziang ruangah Chin National Day a ra cangsuak ti pawl hlawmawknak a nei ding a si. Cun Chinmi hlasak thiam zetzet pawl, Benjamin Sum, Michael Tan Thun, Mary Dongi, S Ruatte, Cross Tinmawi, Terry Mina, Mai Ni Cin, VL Hum, Salai Thante, J Tluang, Mai Cangte, Lalji pawl an tel ding. Cu lawng si loin Mizoram ih hlasak thiam hminthang zetzet pawl a simi Sawmtea, Siampui Ralte, Lalsangliana, Taitea le Zongfela pawl khal in an telpi ve ding thu thei a si. Cun awnmawi lam khal in Chinmi sung ihsin awnmawi thiam zet kan neimi Ṭhi Amen Music Band in an telpi ding thu thei a si. Himi Chin National Day sun ah Lairawl thaw tete pawl khal Chin pawlpi Mizoram in an zuar ding thu an tarlang. Chin pawlpi Mizoram cun Chin mipi pawl laithuam tete rak hruh in in ra hmanpi dingah kan lo sawm a si tiin mipi hnenah sawmnak an tuah. Cuih hleiah Chin lammawi a phunphun, Chin phunhnam thuam a phunphun pawl thawn khal in mipi in mittlai takin le Chinmi kan sinak langfiang zet dingin hman an tum thu khal thei a si. A kum 78nak Chin phunsuah ni cu a hmun ih a zoh thei lotu ding pawl hrang khalah Chin pawlpi Mizoram Facebook page, Awnmawi Zun le The Really Voice pawl ah live an thlah ding thu khal thei a si. Himi thu thawn pehpar aw in Chin pawlpi Mizoram ih ṭuanvo neitu mi pakhat cun, thantar thu ti vek ahcun rak buai duh hlah uh. Chin thantar kan nei ih zohman in kan ṭhiat bal hrih lomi a si. Dothlengnak ih kan hmanmi thantar hi Chin thantar a si lo. Chinmi ih kan neihmi cozahpi in rak tuahsakmi hi Chin thantar si ringring lai. Cun Chin National Day hi ziangmi a si timi kan thinlung ah ruat phah in nuamnak men ah hmang loin miphun kan sinak lamah thazaang thar kan ngah thei dingmi ka beisei a si, tiah a sim. Phakan do awknak ah KIA pawl in ralhrang pali an kai. Kachin ramkulh Phakan khuapi do awknak ah khan KIA ṭangrual pawl in ralhrang pali an kai, tiah PDF palai in a sim. Mizan February ni 4 zanlam ah khan Phakan khuapi kiang do awknak ah KIA ṭangrual pawl in ralkap thar pali an kai. Kai ngahmi ralkap thar pawl cun ralthuam zianghman an keng lo, tiah PDF palai cun a sim. A ṭhenmi Hna peng ih ni hnih sung do awknak ah ralhrang 20 an thi. Makui ramṭhen a ṭhenmi Hna peng sung hmunram nawrtu ralhrang pawl thawn ni hnih sung kap hnih an do awknak ah ralhrang lam minung 20 an thih thu United States of Burma Army, USBA in mipi theihternak an nei. February ni 3 sun hnu nazi 3 hrawngah Tayet Minhla lamzin a ṭhenmi Hna peng Zitaw khua le Minkan khua karlak Bawi khua lamzin Lingki ṭaine kiangkap ih ni thum sung hmunram nawrtu ralhrang mawṭaw pathum khat minung 90 rual hrawng kan rak domi a si, tiah USBA in an sim. Do awknak sung USBA ralkap pawl an dinhmun a ṭhat sawn ruangah ralhrang lam minung panga thi in minung tampi in hriam an tuar thu mithmuh rori a si ih February ni 4 zinglam nazi 9 hrawngah cuih ralhrang pawl cu Zitaw khua ihsin Kuntun khualam an thlen thu an sim. Mipi ralkap pawl in meter 50 hrawng hlatnak ihsin an kap ih netabik mawṭaw cu mi rak kap ve thei nawn lo ding tiangin an kap that. Cuih mawṭaw sung ih totu ralhrang a mal bik minung 15 an thih vekin an rualpi dang pawl in ralthuampi le meithal thawn an rak kah bom thu USBA ih thusuahmi in thei a si. USBA ṭuanvo neitu pakhat in hi hmunram pawl cu ralkap in thuneihnak an lakmi kum 5 sung anmah kho zet ih an dinpinak ram a si. Thih ngam ih dinpitu pawl khal an um. Hi ram ah kanmah kan cangvai nain mipi hin thahmi an pe tuk lo. Ralhrang dinpitu tampi an um. Hi lam ahcun ralhrang in tualthah le khuasung inn ur ti vek khal an nei tuk lo, tiah a sim. Ralhrang pawl cu an rualpi mithi ruak pawl mawṭaw parah an san ih do awknak hmun kiangkap inn an ur vekin drone thawn mi an thlingthla vivo ih anmah cu Minhla khuapi lam ih an feh vivo thu USBA pawl in an sim. Hi raldonak cu United States of Burma Army, USBA pawl ih an tuahmi a si. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi. Zanlam ah thuthang thar dang thawn kan tong leh sal ding.